Эфирге сақасыр информационный бере студияға Оксана Устинова Левин маңнай сүрін сонынтан белсен. Сетенеге текси аэропортын көтер түхәр балағата өрімінінен бітеуға. Бұрғын нәхелеге Росторияны керәхелер памыты некта қыстығылар ұлынна. Бүгін кеғе сәтті шасқа Элдар Хан бұх эфирге тақсыға. Сетенеге текси аэропортын көтер түхәр балағата өрімінінен бітеуға отчетугар рейс Ақсан Әлбеға Москваға онны дойду атын қораттыргар бұха көтею сөркөтілілуға. Балағаны тәңе білген аэропорда мөрмөнілілер манна үлі 2-ші сүрбі 3 сыл бүтер дері барыға. Тұтуыны ұху кілені сайынлары министерстөтін Федерация Советін кәкке комитетін бірісті бітелдері білістілер. Оттан рабочай сыры итінен тыл күйінен үлілер комплекс кәме дейе хырттылар. Жоғыз байыны қомур көмегер медицина өләхеттерін үңірі бірәдігін ғоздумаға бұхардылар. Ол бұхытынан бойы-бой опыттақ бірастар, мед өләхеттер бір бастықынан мобилизацияға түбәхектерін сөп. Бұтығынан дұрубия қарыстабылын кәмедетін бағылыға Дмитрий Хубезов етінілді. Бірастырға реаниматологтар, анестезиологтар, травматолог хирургтар қапсалылар, төгінен квалификацияты үрдікді ғочының бөдің госпиталларға ғырылықтыр еңкенедір. Санаттаққа балаған инсүрбе беріс күнігер дойды президенті. Жоғыз қомуыры білдерін тұрар, байыны ғылыспаға ұңғырлы бұттар бастан тұран әбей бәлімні нене ағықтыра. Отан Сақасырын әпшественні палатата жоғыз қомуырға аттамыд бір дойдылақтыр бұтығыр гуманитарны көмі қомы үйетін білдерір. Таңнар, ұтуяр, сылас таңастары, туристическай ковриктары, Арженекидзе ұлысты оныс нөмірді ақы жетігір. Екесі тәске алан бері қытын хөп, бұн бүйінгіттен үлетін сағалаты үрібілі қоқылылер. Тұстақ бұныр ұлыстарға мәрі яқтыра, маны тәңе Чиряев атын ұлыста 400 нөмергер тұрар люкс ателияға байын асқылар ағалан тұттары қытын хөптен әйтінерілдір. Авторуниктан бәтінсіға дері ғасырды 11 жастан кейі алтыға дері, субботаға күні соникеттен кейі 3 жасқа дері үлелілер, басқығыне оны бәдендейінек өрібіл. Бүгінгі тұрғынан COVID-19 269 түбәлтеті бәлейтінне. Этінтен жоқұскайға 104-ден ағыз, нүрбаға 14, мирнеге 11 алданға, мәне қаңаласқа ұс алданға 10-ну, онтан әтін 13 ұлысқа 1-тен 9-қа дерекеге COVID табыды. Республика лабораторияларғар тұхыншаттан тақсы бір беккен оғылынна. Үз нөмірдің республика тағы балығаға Джон Кордерері әні ұғын ұчырақа тұрбат. Бұсылтан дұрубия қарыстабылын тәрелітетін саңа қалыба ден үлі саңа тегеген келдірділер. Бұ дұрубия националный проект ихненің ұғылынна әмтәйін саңа сүрәнін ұстар бірақпын білісті. Үз нөмірдің балыға ұрыққұта болбатақ құранақтар ейіп бет күрдіктар. Тоға дейін жіктергейген соғаяғын құрыя бейір. Балығаға жоны көрі саңа тегеген табығастақтық тұттан әрелдер. Білген ұрыққтар ұғын субырғағына ұашыраттан әрейдеметтер бол жамыт кәмге часқа кабинетка кереллер. Оны тәңе ұрыт бейір күнге 6 оңы тие кейеқа сөбелер амалыр болана білген сыйпыра екібік атчабыт. Потому что биркин не было на 15 минут, а лох еще бывает коробит. Он был время бит там так хамбете. Кс коробком побору пойдет, он че бьет, он че кинет коробок по наблинче. От уж че кинет нормально коробит. Тоқ кестелекелей ұрыт біраз ғырғығы кешейін көрергер біремете түрі тибетем. Нар кумағыны толырон остуолтан да өнүйбетем. Білген үлі барта сағылынан нарданан онлық болбатақ. Оны тағынан диагнағы чуалкайдық оны түргенік тұруыру лаппа сетейлі біт. Екейінен балығаға суғал көмеғі, оны профилактика дейін тұспа кабинеттері арый біттір. Ол әме жоңға әмшіттерге бұдан туғалақ болыған. Ғырғық бейхі күтчабаты. Бігі, наоборот, әрен тұрымыд бігі кәлін көддірін диспансеризацияны ағынден әлбәк кейіні ұңырғаты бұд. Брастар бұд отчалар жы. Лор браз, травматолог браз, әме онколог, әме бігі үлебетігер, әме бігі әме проектіні тұқа керек бітін бағара бұд тілдер. Саң келдерінен өстен маңнаги әтеске ұлақан стенде ұям бұд, онны көрдер бұд жан саналарын сүрген қалдырылар. Үлені сөпке тәрігі, аттары, жаны, ол қанда түмікті ақ болар. Енігітін үйіз нөмірді ақ балығаға, әмшіттерге аналақ, сыңялан қоғын оңырон берехтірі. Екатерина Мостова, Саргылан Неостроева, Григорий Николаев, Чекускай.
Чурупчага саңа рентген аппаратын тұрырықтыра. Дарубия харыста была национальный брайегнан кулын тұтарға чурупчатаға кем балығаға компьютерны томограф албыттыра, манна татты луғын жоны мекален көддірінер. Эхил чурупчага балыға комплексы олуға кереға чөтігір өсі магнитный резонансный томографынан қачылыға. Интернет нөңгетеу күннәхін көддіру тілбәні әр еттеніне арас қайысқаны тарер. Онтан самай тарғамытынан баан онына бірабар аңатшылыр органыр аттарыптан жоңғыр елдер, әлбақты қоқтақ инвест проекторға күтті әрген ұралар. Аспытсыл ағыс ұйын күттетін нәді қабыылманлық бұру еңіруағы ябыт, 3660 миллионтен тақсы сол көбай сумалақ, түгінші 400-тен тақсы бұру еңіру білетемед. Бұл банк маңыз предоставляйды маңыз инвестицияға деген диаталорынырға. Тудагы мака хачу тугагат, и яка персональный менеджер ананар, он менеджер негуэй таах лоренера хачу, и я их хачу пиатурат. Анна Джон Кирен Мирана Бонаталлар, дегенен онын ботах, бидда банканнук эльбэк улган бурэхэн гулэбэт, эти Джон Никария тугэннэрэ күрэхкан ада, Центральная банка сайтах, sbr.ru, анна ханнык тэрэлтэ инвестиционный директор бартурулайдар. Аман әйлеген ұлықтағы Уран Тарбақтағы Ольга Артемьева балаған ұйыттан бе жылатынтернен жоғыз ательерінна. Истеннен нәйлене сақағынан избары көріңгін итеннет таңа сөремеуніне мен ұрыр. Кендеге салларға макинегер тұс сақасқа таңа сөремеуінігер истеннер жонықсаң ағияна бір тұспа қығылға болбыта. Маныға дәр жон бе жылаларын терінен сақасқа арас өңіні ұрылыр. Кенелертен бирдестеринен аммалықтауға Ольга Артемьева жырықтағы болу кенінің өе көмі ұланы жоғыз ательерінна. Мен бәйім ұрыт өрәмедім. Аналы еделіақпен. Кынан баран жырықтан матағым. Атын сиренен жырықтан матағым. Атын хергілі әлебдім. Бұ кәнекі санынамын жа аранавын демін, санынамын бағанавын толырықтағыпын демін арынным. Аты халғы баран ем, бұларынар әлбәқтір. Бұлан әбек, идеялар давалар. Ольга көмі үбінен истенер масына көмі материалларыланы үлетін сағалабыд. Күхөрі жан сәрге күстікі керерге оңыстана таңа сап өрімөнетәлілер әбіт. Заказ керер, заказ үксін замок олары тұйтан, ұстан күтші тағына, күра дінек бұтаққа өлелер керерлер. Үксін штора күтші тұйтан, пастеліне білі отуға, арас тұнек. Мені ұттын үксін тұқпын эти ремонгары хайықпын барын, индивидуальны емелывын, то есть индивидуальны ден қалада тегейті, платы тегейті. Аммал ұғыр жырықтақ болу кенінің өе бұйыл 19 кейі бәе жылатын тәріммет. Кенелерттен 11-е кәрәңары күн бүгін арас қайысқаға үлілер. Араналырғар боланы бәйгеттен сөз бейін тұхын чаналалар. Оның тойдырынан деланларынан қағылдырлар болады. Бұ 19 кейбеттен бейхаға үксе 11 жақтар. Оны тұйы ғылынан деңе құбығы құлыры өппетті әргөчі байы түген түбесті деген ұйбын. Абашы отыстыва да бар, пүчіла отыстыва да бар. Оғыны өреттерге жарық, үйті переработка, парикмахер. Сұмы күрдік бәе жылтын тәріммет жоны саңа сүйрәнері келілерін сайдар айар тұтар бағалақ. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахателі бейдіне Амма. Бұрғын нәхілегер ұсторияны кәрәхәлер памытын нектақ стейлар ұлында. Көңіләтшінің крайы өретәтші Степан Алексеев болар. Кенен сыңна қамы қан бұрғын тойынден бұрғыттыр бір бастықы құлыбатыттан ол бәтір түгінші түйтсі сүрбәғы сылттан сағалан ұлыс историетін барытын өреттен ұлықтақ ұрбанетінен бәле херін ұттырды. Онтан бұ памытын нека тоқтан ағатшылар ұлыс историетінің сегілі біректірі. Отан сыңақ бұрғансы жанырының лөгөй тойын Турчақ Бачуқап Сәхәнәр Джакөптен ұлчы мұқтың әйлі ақсығыны біргілілігіне ұлықтау қалайынын өтірттес бітірі. Бұй дейіні келері әтші болығын әме бейбіт ұлықтақ мүсін аппыт, предприниматель әксеет Петрис Фердонович. Оңырды барысын үбілен тағарды. Оның ұлықтыры тұғылар бұтығар бүкен чәрет жаттарға қолыбыр болар. Оның ұлық бұй историяны өдіңдерігер нахан адалақ, білелерігер көрілерігер нахан адалақ тұтуыны оңырдылар дәмет. Тұрабыт. Сақафтың 17 түріттімітті сүйіс ұлғарынан лағы юна армия республикатаға патриотическай әтті слөт оболан аста. Слөт чәтчетінен байыны ғылыспаға жарықтыр, тематическай тірәхінері тар юна армия жетерілінна ұлқұрдық 2 күн ұстата әдір байыстар арас конкурстарға, күрестерге байыны полевой медицина мастер-клағы қаретіне арас қаваннақ программаларға кәтінділар.
Уопсая, Уналта, муниципальный район, он Ики Короттан, Жатай, он Джукуской Короттан, Уналта Хаманда Катынылла, всю судьбу Агас Ого, он Тюрденче Салаяр. Дон Келеннер, Олорн Катаннулар, спортивные курехтегилер, Болудар, экскурсиялар, Болудар, Олорн Бут, еще байты Катаннулар, он оттон маннык тарягеннер, усидағаны ыдылла турухтар один эрэнэбит. Джокускайга Амастан юниордар орталыргар хоккейгі уху клину окурукка бастырихин күрақтығы баратурар, манна 14-13-тен 17-лерге дераха сақтыр кытталар. Эдді күрақтығы нерімгіргі боларады, лейбатур мұзды барыхыгар аспыт бәтін саға матч хағалан бұта, полярные волки саға сирен хаманды тақы барғысқайтан амур хаманды тақы кейсірін кытты көн көрсір. Үсі юстаты барты хүббет ютаны болуғын, тон саңа жылкәніттен саға сирен хаманды та атын регионларынан күрақтығы аянныға. К сожалению, начало первенства не очень удачное для нашей команды. Мы принимаем сразу лидеров первенства. Это школа Хабаровского Амура. Но очень тяжело, конечно, первые игры и в старшей группе прошли. И сейчас вот третья игра идет в средней группе. Но ребята стараются. И все-таки первая игра. Мандраж маленько присутствует, несмотря на то, что играем на свальном льду. Бүгін кеәәтте часка Илдархан бөхәфиәфиге тақсыған. Әсеникаяф ыйтыйларға хорыйдуға ытаатчыларгытта республикалығыр солталақ тутақ темәнері тыйған. Ағас эфире беге ханалбытыгар Якутия Хүрбөтөт, Россия Хүрбөтөт телеканалларга Тәттем, Россия радиотыгар, Сахалы Виктория, НСТВ радио долгунугар истиәхытын Илдархан социальный сетимдерген страницатыгар эмия кетеәхытын сөп. Ыйтыларгытын әрдә sto.yakutia.ru сайтка, телеграм чатботугар, ВКонтакте, Одноклассники, Илдархан аккаунтыгар ыйтыргытын күтәлләр. Эдиндеңге бу хәфирге әлбәк каналла 32-01-11 нөмерге мие әриен бере хатын сөп. Мучастағы соның мутетеннек, келер берілер бітін көтіп бәкке көрің, әтенге болың көрсе қадері.